Ruth chapter 1 ke kopa ke re pheta ya teng. Na le ne le tlahle le belle ba be ba hole na? Na le ne le tla hana banna ka baka la bona na? Tjhe bagadi ba ka, ke mpa ke swabile haholo bakeng sa lona, ka hobane letsoho la Jehova le nkokobedile. Amen. Menwa meruthe ine le nako eo ka mora dintho tsena tse bohloko tse qetang ho mo etsahalla, ebe o lata dingwetsi tsa hae ka lerato lohle. A re dingwetsi tsa ka le a hlokomela hore ke se ke tsofetse, ha ke sa na batla hore ke tla le tswalla bara ba tla boele ba lenyale hape, ba tla boela ba lenyale hape. A re le ha o no ka ba jwalo, nane le ka lebella hore bara bao ba hole ebe le hona ba tla ba lenyala na? Ho no o ke hwa e ba jwalo. O bua mantswe yana qetelong ya temanena, o re letsoho la Jehova le nkokobeditse. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo. Dingwetsina tsa hae tse pedi ha re theosa ka temana eo, ho thu ya ba balla haholo ba re mme re ke ra o siya. Ke a dumela lebaka leo dingwetsina di neng di mamelletse hakana kapa di sa batle ho arohana le matsale wa bona. Ke a dumela ho nona le lerato le fapaneng kapo a special love dipakeng tsa batho bana dingwetsina le matsale wa bona. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo. Mme matsale ena hore bana baka ke kgutlela haeso naheng ya haeso, ke kopa lona le sale mona le tla kopana le bahlankana ba tla lenyala, ba tla le rata. Mara dingwetsina tse pedi dire mme le ha o le jwalo ha re sale re tsamaya le wena. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo. Ho thu ya ba o re ho bona bana baka shebang ha ona ka tsela eo nka le tswallang bana ka toro ba tlo lenyala, ha ona lebaka leo le ka la latelang ka lona. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo. Jwale ha o sena lebaka leo le ka la latelang, hobane le sa sale mona hobane ha ona lebaka leo le ka la latelang ka lona. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo. Hona le maemo bophelong eo re ha re ntse re tsamaya le Modimo ga be re utlwa ka ekare ha ona lebaka la ho tsamaya le Modimo. Ko go bo re ha o sheba maemo ana ga se Modimo ha ona lebaka la ho kgomarela le hona mona, ha ona letho. Ko ke a dumela meno mmena o nona bona ho sena lebaka la letho. Mara dingwetsina tse pedi ne di bone ntho e fapaneng ho matsale wa tsona, di ne di bone Modimo matsale wa bona. Ho thu ya ba ngwetsi ena ye nngwe yo thweng ke Orpa ya ba o lla haholo, wa hlokomela gona rata matsale a hae. Allah ha qeta o lla a lata matsale a mo aka, ya ba hore ka nnete ho lokile, ka nnete tsamaya hantle mme le nna re ke kgutlele haeso, ke kgutlele lapeng heso, mohlomong ke tla kopana le mohlankana a tlang rata. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko. Ho thuitse ha qeta o tsamaya ya ba mme wa hae ya ba mme Naomi o re ho ngwetsi ena ye nngwe, bona ngwanene o tsamaile Orpa le wena hle ngwanaka. Ho tswa a mo phiella, a mo jwetsa ka o mo phiella, a re le wena hle ngwanaka mpo dule mpo sale mona naheng ya haeno, ke kgutlele haeso. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo. Ho thu ya ba ha raba o re a nna ke santsane ke mkgomaretse wena ha ona mo ke yang teng. Ho thu ya ba o re yena bona ngwanene o tsamaile, wena jolo o sa saletse ngwanene wa tsamaile. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo. Hona le maemo a reng ha re kopana le ona bophelong a ba o bontsha hore bona le ba bang ba tsamaile, bona le ba bang ha ba sa kgomaretse Modimo, bona le wena o ka nna tloa wa batla ntho engwe e ka o tshepisang. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo. Mara ke rata ho bua mantswe yana a ko tshwane le ngwetsi ena Ruth. O ko re ha ile nna ha ke na taba hore na ngwetsi e se yentseng, ha ke na taba hore na ngwane se yentseng, mara ha ile nna, ha ile nna, ha ile nna ke tla dula, ha ile nna ke tla o kgomarela mme matsalo. Ha mme matsalo ha ntse a mo phielletse, ho thwe a qetella a re mme matsalo se hlolo mphihella, ke kopa o so mphihelletse o lekana se ka ba hlotso mphihella, ke tla o kgomarela, o tla ba mme wa ka, ke tla ba le wena ka mehla yohle. Modimo wa hao tla ba modimo wa ka, setjhaba sa hao e setjhaba sa heso, dintho tsohle tsa hao e be tsa ka, ke tla dula le wena mona. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo. Tumelo ke ya batho ba manganga jwalo, tumelo ke ya bahale ba jwalo ba reng ha o tsotelle maemo, Modimo ona e tla ba modimo wa ka. Modimo seo se ratang ke tla se rata. Dafita o bua mantswe ne ke a ratang, ke a rata ka mantswe a Senyesemane hore break my heart for what breaks yours. Modimo wa ka seo hlabang le nna se ya nhlaba, seo thabisang se nthabise. Modimo wa ka
lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo. Modimo a re thuse ge le kereke ya Modimo. O kore Morena ke tla o latela, ke tla o latela. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo. Se thabisang Modimo se ke se o thabise, se halefisang pelo ya Modimo se ke se o halefise. O bore Modimo wa ka ke tla o latela ha tsela e nyolosetsa, ke o latele ha e theosetsa, ke o latele ha e ba motsitsa, mara I will keep following. Ke tla dula ke latetse. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo. Wa bona ha o ka dula jwalo o tla bona bokgabane ba Jehova, o tla bo bona lefatsheng, o tla tsholo wena jwalo ka Dafita hore I've seen the goodness of the Lord in the land of the living. O tshore lefatsheng la ba utlwang ke bone molemo ho Modimo. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo. Ho thuya ba mosadi enwa kapa Ruthe a qetella a tsamaya le ngwetsi ena, Ruthe a qetella a tsamaya le maema tsa le Naomi. Ba tsamaya ba kena ka hare ho naha ya bobona, naha ya mmematsale wa hae. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo. Ke kopa re ke re shebe verse 19, hona mo chapter 1 verse 19. Banto tsamaya ba babedi ba fihla Bethlehem. Itse ha ba kena Bethlehem, motse kaofela wa dumaduma ka lebaka la bona. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo. Ke ne ke batla karolo eno fela haholo. Basadi bana ba babedi ba tloile ba khutla ha bona Bethlehem kapa mosadi no khutla Bethlehem o khutla le ngwetsi ya hae. Ha khutla ho thwe motse kaofela wa dumaduma. Ke na le boipotso ba hore na ebe Bethlehem ho no sena hore batho ba nne ba tsamaye ba khutli na. Ke na le boipotso ba hore jwang kapa jwang ho ke wa etsahala hore be ho ntse sena batho ba ka tloang ka Bethlehem ya ba khutla. Re a tseba hona le mabaka a re tlosang metseng ya rona nako tse di arisang metseng e meng. E ka ba ke mesebetsi kapa ke eng kapa ke manyalo kapa ke eng. Mara batho bana ba bedi ha ba kena ho thwe motse kaofela wa dumaduma. Lebaka le teng, batho bana bana le Modimo. Batho bana ha ba fela, batho bana se batho fela. Naomi ke mosadi wa o tshepa Modimo le ka ra ditsietsi. Naomi ke mosadi wa o boka Jehova le ka ra ditsietsi. Ruthe ke mosadi wa o kgomarela matsalae. Ke batla ho bolella ntho nngwe, ho tshepa Modimo le ho khumamela Modimo wa hao ho etsa go le lefatshe le ho hlompha, ho etsa go le setjhaba ha se o bona se bona hore yenwa ke ya fapaneng. Ha ba kena ka ga motse ba motse ohle wa dumaduma, ke a dumela ela ba medidi etsane ya ba ditlatse hore bahale ba tjena ba hlokwa lefatsheng. Bona re hloka ho didietsa ka wena ga bahale ba tjena ba ya hlokwa lefatsheng. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo. Modimo a re thuse ho mo kgomarela, Modimo a re thuse ho dula ho yena, Modimo a re thuse le ka ra maemo a rona a se monate ho se be molato ho yena. Tseba hore ha o le jwalo hle lefatshe le tla dumaduma ka wena. O ba ipotsa hore ha o Modimo wa ka ke ne ke le manna, but ke bona tsela eo batho ba nhlomphang ka teng, ke bona eo le ha ke fihla ka ga leloko ho batla ho utlwa maikutlo a ka ha ke sa ka bua ka re dintho ha di a fella. Lebaka la mantla ke hobane Modimo teng mothong enwa. Re bona Modimo o lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo. Modimo a re thuse ge le kereke ya Modimo hore re dule jwalo ho Modimo. Modimo ha re biletsa ba batho fela, Modimo re bileditse hore ha re kena metseng, metsi dumadume. Ha re kena malokong a rona, maloko a dumadume. A ka tshware Modimo teng mona. Hantle ho etsala jwang ka morwetsana enwa, ho etsala jwang ka mohlankana enwa. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo. Ke rata haholo hape morwetsana enwa kapa ngwetsi ena Ruthe. Ha e tswela pele hape ho thwe ya ba Ruthe ha ba qeta ho kena ka hara motse le matsalae ba dula, ya ba ore ka nako e ka rena nako eo ho ntsong ho kotulwa, ya ba ore le nna ke tla tsamaya o fihle naheng e seng ya habo, setjhabeng se seng sa habo. Mara o buile mantswe yana, le ha setjhaba sena se sa habo a re tla ba setjhaba sa ka, le Modimo wa ka le Modimo wa hao e tla ba Modimo wa ka. Ka mantswe a mang Ruthe ha ka ba ikutlwa le mokgelo ka ga setjhaba sena, o la ikutlwa le e mong wa bona hobane o na entse qeto ya hore Modimo wa hao e tla ba Modimo wa ka, Modimo wa setjhaba se tla ba Modimo wa ka, setjhaba sena e tla ba setjhaba sa heso. Ho thwe ya ba o etsa qeto ba re e ya mme ke kopa hore le nna ke etswe
kilo e re ha o ntso kotulwa mane le nna re tsentseng diwela ke nne ke thona ke e le hore re tle re be le mokgwa o ja. One of the things she has ke bohlale. Lebitso la Morena Jesu Kriste le bokwe. Ha e re ha fihla ka rana ha ya Moab, ka rana ya Bethlehem, a ba re ha nna ke le tswa ntle ke tshaba lo kopana le batho. Mara modimo wa mone bohla ha re lo re mme ha mpe re tsamaye le wena bonyane o mpolo ntlhaisa setjhabeng sena. Mara o re ke tla tsamaya. Le nna ke tla tsamaya ke lo thonaka. Re tla re tseba ho tla le seo re se jang. Lebitso la Morena Jesu Kriste le bokwe. Ya ba mme matsalo wa hae ha utlwa tabena ya hore ngwetsi ya hae la ka tsa ho etsa sena a bona ile initiative entle ya ba hore hona le e mong monna o thweng ke Boasi wa mana le molekane wa ka Elimeleke o na le tshimo e kgolo go go tlo ye ho yena ka po tlo e tshimong ya hae o lo thona ka teng. Lebitso la Morena Jesu Kriste le bokwe. E ne le barwetsana ba bangata ba Bethlehem mo ba neng ba thonaka ha ba hlankana ba ntse ba kotula. Lebitso la Morena Jesu Kriste le bokwe haholo. Ha fihla mo ke kopa re ke re phetle ena Morena Jesu Kriste le bokwe haholo. Ke mona ke chapter 2 ya teng ho tloha ho qala verse 1 mo mara ke kopa re ke re ba le mona ho verse 5. Amen. Chapter 2 verse 5. Mona ke mo moretsana eno a senga ile tshimong ya Boasi. A botsa mohlanka eo ya beilweng molebedi wa bahedi a re morwetsana eo ke mang? Lebitso la Morena Jesu Kriste le bokwe. Morwetsana eo ke wa mang? Lebitso la Morena Jesu Kriste le bokwe haholo. Barwetsana ba bangata ba ntseng ba leka ho phutha le bona ho thonaka ha o ntso kotulwa mara ka ra bona kaofela monga tshimo ha fihla o re morwetsana eo ke mang? Ke a ba bona kaofela mara who is this one? Hona le ntho e fapaneng ka who is she? Lebitso la Morena Jesu Kriste le bokwe haholo. Morwetsana eo ke mang? Ba teng ke ba bona ba ntse ba kotula ba ntse ba thonaka kaofela mara yenwa ke ya jwang? Ke mang yena? Ke mang? Lebitso la Morena Jesu Kriste le bokwe haholo. Ke kopa re ke re theose ka yona. Re ke re tle go verse 9 mona. Hona chapter 2 mo. Ke kopa tshwarelo ke kopa go iqalo verse 8. Ebile Boasi o ho ruthe wa utla moradi wa ka o seke wa ya thona ka tshimong e nngwe le ha e le ho ya ho sele o sale mona le barwetsana ba ka mahlo a hao a tadime tshimo eo ba e helang o ba sala morao ha ke re ke laetse bahlankana hore ba seke ba o ama. Utlwa lehlono le hodima mosadi yenwa kapa morwetsana yenwa. Lebitso la Morena Jesu Kriste le bokwe. Tswela pele mme wa ka. Le ha o ka nyorwa o ye dinkgong o ne se khilweng ke bahlankana. Ha fihla ka ga tshimo yenwa ho thona le barwetsana ba ba mara o lata yena o re le ha o ka nyorwa o ye dinkgong lo nwa. Lebitso la Morena Jesu Kriste le bokwe haholo. Yena fela ho etsahala jwang ka morwetsana yenwa? Lebitso la Morena Jesu Kriste le bokwe haholo. Morwetsana ke morwetsana o ngolwa ka ena dibukeng. Ke morwetsana wa hore ke hana bahlankana ba ntse ba le teng. Ke hana bobuti ba ntse ba teng ba ka nyelang mara ke kgomarela menwa because ke batla modimo wa hae le modimo wa ka. Ke batla setjhaba sa ile setjhaba sa ka. Lebitso la Morena Jesu Kriste le bokwe haholo. Ke kopa re tswele pele ka yona. Verse 10. Ya baruthe o itihela fatshe ka sefahleho a mo khumamela a re ke bone mohau jwang pela hao ha o nkela hloko athe ke motho wa moditjhaba. Amen. Verse 11. Boasi a araba a re ho yena ho tsebiswa ke tsebisitswe hohle ka moo o entseng matsalao ha e sale le ho timela ha monna hao ka moo o tlohetse ntatao ka teng le mmao le naha eo o tswaletseng ho yona o bileng o tlile setjhabeng seo o nong o sa se tsebe pele. Lebitso la Morena Jesu Kriste le bokwe haholo. Morwetsana enwa itse ha bona mohau ona le lereko lena tseo wa di bonang ho Boasi ho thwa ka sefahleho fatshe re ke entseng pela hao ha raba o re ke utlwile diketso tsa hao ke tsebisitswe ka moo o entseng hantle ka teng. Lebitso la Morena Jesu Kriste le bokwe haholo.
ke tsebisitswe ka moo o tsamaileng ka bokgabane ka teng, ke tsebisitswe ka moo o kgomaretseng matsala o ka teng, ke tsebisitswe ka moo o tlohelletseng dintho tsa hao ka teng. Ke ba o sala matsala o morao, ke lona lebaka leo ko o etsang jena hantle. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo. Modimo a re etse hantle, Modimo a re etse hantle, Modimo a ke a tsebiswe ka moo o tsamaileng ka bokgabane ka teng, Modimo a ke a bone ka moo o tsamaileng ka o loka ka teng, a tle a o etse hantle. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo. Modimo a ke a bone tsela eo mo kgomaretseng ka teng, a ke a o etse hantle. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo. Ha o ka wa mo kgomarela o tla o etse hantle, ha o ka wa dula ho yena o tla o etsa hantle. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo. Ke a dumela ruthe ha o na le ka mohlala ikutlwa le moditjhaba ka rana ha yena, instead o la utlwa a hlomphehile, a ikutlwa a fapane ka rana ha yena, a hlomphuwe ke batho bohle. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo. Ha ka ba hlomphwa fela ruthe ke boa se ka rana ha yena, ha ka ba hlomphuwa ke yena fela, mara le Modimo ka selolo ya mo hlompha. Lentswe la Modimo le re ho ruthe mo ke hona mo ileng ho tswala bo Dafida. Morena Jesu Kriste o hlalona le kon lona lena, hoja rutha ske a mamela matsalae, hoja rutha ske a kgomarela matsalae, ebe Jesu a ka ba hlagile kae? Na Jesu a ka be re mmitsa mora Dafida ka jeno le hoja rutha ske a kgomarela matsalae. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo. Hona le lebaka la ho kgomarela Modimo le teng, dula o kgomarele Modimo o tla le bona, le tla manifesta tsatsi le leng, o tla le bona lebaka leo la ho kgomarela Modimo. O tla bona hore Modimo a tshwana o re bophelo ba ka tsela e tjena. Morwetsana ena o ile a kgomarela matsala, ke a dumela ona mo kgomaretse a sa tsebe le hore Modimo mo tshepetse ntho tse kgolo, ona sa tsebe o tshepetse hore a tlo tswala marena a Israele. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo. Mara ke na le boipotso ba rona hoja morwetsana enwa kapa o sienwa a se ke a kgomarela matsalae, ebe marena a Israele a ka ba tswetse kae? Marena a ka ba tswetse kae? Ho kgomarela Modimo ha rona ho etsa le hore re tswale marena dipopelong tsa rona, ebe re jere dintho tse kgolo ka lebaka la ho kgomarela ha rona. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo. Ho tsamaya ka bokgabane ba hao ho etsa hore popelo ya hao e hlonolofale, e re popelo ena ha e tswala, ebe ha e tswale bana fela, e tswale marena, e tswale marena. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo. E tswale marena. Morena Jesu Kriste a re etse hantle. Ke leboha ka tsela e kgethehileng, ke fihlile qetellong ya molaetsa wa ka. Morena Jesu Kriste a re etse hantle. Ke kopa ho ikokobetsa. Chapela Jesu matso. Ntwena sia makwala ina. Amen. Ntwena hasia dingala ngala ni ena. Ntwena hasia batho ba lahle hantsele. Mare ke ntho ya batho ba reng ke tla dula ho Modimo maemo a le monate kapa a le bohloko. Ke tla dula ho Modimo tlala e le teng kapa e le siko. Ke tla dula ho Modimo ba ntebetse mosebetsi maobane, mare ke tla dula ho Modimo. Amen. Mosadi eno o dula ho Modimo kapa o kgogamela mai matsale a shweletswe ke molekane. Amen. Jesu Kriste ke morena, Jesu Kriste ke morena. Ha ke tsebe na wena ke maemo a feng a o kopanang le ona o ka reng le ka ara maemo ana a o tshepo e se leng siyo, ke tla dula ho Modimo. Amen. Mara Modimo o hloka o dule ho yena, Modimo o hloka o mo kgomarele, Modimo o hloka o iketse ntho e le nngwe le yena. O re ntate ke tla dula ho, o re Modimo wa hao e tla ba Modimo wa ka, seo tshwenyang e tla ba se ntshwenyang, seo thabisang e tla ba se nthabiseng. Ke mofuta wa batho ba dulang ho Modimo. Amen. Re a leboha mme Morena Jesu Kriste ya boko haholo, Morena Jesu Kriste ya boko haholo. Molekane wa ka enwa Jesu ke morena, mosadi wa ka enwa. Amen. Ba monaisa. Amen. Jesu ke morena. Ke ne ke le jwetse ka re ke re ke a rega mara ha ke kene ho yena. Jesu ke morena.
ke re ke itharasolla mara hona le ntse ke sa di fihleleng tse wa kgona hore a di fihlele. Amen. A o bona ke di tjena ka be ke wile khale ho ja ka ba ya mangweleng pele ho nna. Hona le basadi ba welang pele o wela. O nahana o strong khatho o wile pele. Amen. O nahana o setletse o bana o le matla khatho na le ya wile pele ho wena. Amen. O hloka batho ba jwalo bophelong ba hao. Be ka re le pele o lla ba ba lile pele ho wena. Amen. Jesu ke morena. Amen. Amen. Jesu ke morena.